Паян патшалық қанашын черетлі сессия ертірі. Ол тамыш бұғывын вадыр ол тамышлары менже тоқыр үйду бұқса дұқрыш. Чаваш ен хысны ларуритты бұйдызенден пәрі. Шеде шулхи пәдемішлі бюджет 85 миллиард ұтла тенге бетін лашадь. Нұқырадан чі бұзық пай вірінді сұвлық сұхлаве социалы сфері дедімне байлатмағайы. Шулдереш нетмет 20 миллиард чөрі тенге ойрашы. Нұмай ғұтлы жүртсен кардышны юзасы, скверзенбе парксенешіне десі, шақсенете көштрамбы жертміш. Кыснара таза шубба жиғын науқша денге де бұқсақ варна. Тебір жол Чаваш республикен пұшлыген хұжы өбе, ялшын импурнышны лайықлады себе шенеш сен бұжарыш. Живуш Лаган пашни зинию за сиди он дах кереть. Он вали хыснара икшер миллион деньги уйраща. Адыласы вадасы проект вали пер миллиард икшер миллион деньги пахсах вараща. Паян кергуне жургуне шумр хыщен шубашкарды шулзембе юхаган жив тюремене хюган жывали геть. Шавнама и гибне жирмер шулда хуланте паянде тада адылжи микрорайында шив юхни таст малый хадер зем вурнаш тараща. Депутат сенину майжа хызин засыне барса чавашенич де шулхи хысныне ижинже.